Cahaya Kecil Ilmu. Halo adik-adik yang pintar dan lucu. Hari ini kita mau belajar bareng tentang hewan-hewan yang seru banget. Kita nggak cuma kenalan sama nama hewannya loh, tapi juga belajar cara bilangnya dalam bahasa Inggris. Wah, pasti seru ya. Siap-siap lihat gambar hewannya dan ulangi kata-katanya bareng kakak ya. Yuk, kita mulai belajar hewan-hewan lucu. Sekarang juga, let's go! Cat. Kucing. Dog. Anjing. Chicken. Ayam. Duck. Bebek. Cow. Sapi. Sheep. Domba. Rabbit. Kelinci. Elephant. Gajah. Lion. Singa. Monkey. Monyet. Giraffe. Jerapah. Zebra. Zebra. Fish. Ikan. Dolphin. Lumba-lumba. Octopus. Gurita. Whale. Paus. Shrimp. Udang. Bird. Burung. Butterfly. Kupu-kupu. Bee.
Mosquito. Nyamuk. Bear. Beruang. Capybara. Capybara. Squirrel. Tupai. Panda. Panda. Kita ulang sekali lagi. Lebih semangat belajarnya ya. Cat. Kucing. Dog. Anjing. Chicken. Ayam. Duck. Bebek. Cow. Sapi. Sheep. Domba. Rabbit. Kelinci. Elephant. Gajah. Lion. Singa. Monkey. Monyet. Giraffe. Jerapah. Zebra. Zebra. Fish. Ikan. Dolphin. Lumba-lumba. Octopus. Gurita. Whale. Paus. Shrimp.
Udang. Bird. Burung. Butterfly. Kupu-kupu. Bee. Lebah. Mosquito. Nyamuk. Bear. Beruang. Capybara. Capybara. Squirrel. Tupai. Panda. Panda. Sekarang kalian sudah tahu kan? Terima kasih sudah mau belajar bersama. Sampai berjumpa kembali. Makan yang banyak ya teman-teman, agar kalian tetap sehat.